non tenen els pensi. Mä arvan, että minuutti oppi sitä me tehdään yhden minuutin hyppy kaikkia. Meillä kamera me tehdään. Ajat oli se tiedustuseksi. Niin, pealikki lyö yhkas kolme, siis kõik hyppävät. Kolme peal hyppäme. Yks, kaks, kolm! Wow! Ma võin peale ühe korra. Ühe korra veel. Yks, kaks, kolm! Wow! Se on olema 46 tükki ajal, jah? 46 tükki. Jah, 46. 30 sekundit. Sooja veel, ole valmis. Ei meeldi mulle. Ei meeldi mulle. Lemsile sain tehtud. See on põhiline. Sest ta kekutas palju, et ta võidab mind. Thank you.
Sä olit kylä vä? Sä olit kylä vä? Või mitu korda tee peal ketti jo? Sa ei näin mingit loiku seal vä? Ei, või ketti vä? Jaa, ma võin mitu korda. Oksame siin. Mingi oksa laik on kaasa. Küll on jäägu läbi saa. Poisa tule! Joosep, ma ikka ei kassi seal. Ja mäng tahtis mind see aasta. Ei ole ju trenni tehtud. Selle asja minus olete, jah. Joose Johanna tule! Muidu sa käinud, aga korona oli kõik käimata. Thank you.
ma olen isa või? Huu, ma poole kooli isa. Tuleb su selja taga juba. Maha Eesti on, sina ei tee välja. Eesti on. Maha Eesti on. Ära nüüd kusvetud peal käisi. Kule teeb veel enam jõu, mis kui ikka Yeah.